itunya nggak harus ku jelaskan. Harusnya yang ku jelaskan, nggak semua orang Medan Batak loh, ada juga orang Jawa. Botak batuknya nggak usah. Anda botak dan batuk kan? Ya tapi aku kan nggak setiap saat batuk. Tapi Anda setiap saat botak. Kalau itunya iya, batuknya enggak. Sekarang pilih, mendingan setiap saat batuk apa setiap saat botak? Ya setiap saat botak lah. Ngapain aku setiap saat batuk? Sakit? Ya siapa yang mau sakit? Nggak ada yang mau sakit. Semua orang mau sehat, tapi nggak semua orang pengen batuk. Iya. Iya, itu iya, boleh. Semua orang mau sehat, tapi nggak semua orang mau batuk. Iya. Semua orang lah, nggak harus nggak. Semua orang nggak mau batuk.